Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Паян республикӑри шкулсенче Виҫӗ хӗвел фильм кӑтартаҫҫӗ. Ӑна Единая Россия парти пуҫарнӑ Киноуроки в школах проектпа килӗшӳллӗн ӳкернӗ. Фильма хатӗрлеме шкул ачисем пулӑшнӑ тӗп сӑнарсенче те вӗсемех. Хӑйсен ӗҫне вӗсем проект авторӗсемпе пӗрле пахаларӗҫ. Кино куракансен йышӗнче манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина та пулчӗ. Паллӑ киноҫӑлтӑрсем утакан хӗрлӗ кавир ҫинче Всеволод Ларинпа Ариадна Кротова ҫак чыса шкул ачисем ӑнсӑртран тивӗҫмен. Иккӗшӗ те Виҫӗ хӗвел фильмра тӗп сӑнарсене калӑпланӑ. Сӑмах май, вӗсене режиссер кастинг ирттерсех суйласа илнӗ. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Мами ялӗнче пурӑнакан Кротовсем те унта хутшӑнса пӑхас тенӗ. Пире учитель кастинг пирки каласассӑн, вӑл манран патӗнче кая тесе Чӑнах та килтӗмӗр, сниматься турӑмӑр. Ҫӑмӑл пулнӑ тесе каламас, йывӑр пулнӑ. Волнительно, питӗ куляннӑ пурте, питӗ поддерживать тунӑ ачана. Ариаднӑна Малинка хӗрача сӑнарне калӑплама шаннӑ. Сӑмах май, кинори хӑш-пӗр самантсене Шупашкарпа Ясна этнокомплексӑр пуҫне ун тӑван ялӗнче, Ҫӗнӗ Мамире ӳкернӗ. Фильм режиссерӗ, сценари авторӗ Елена Дубровская Чӑваш Енре ӗҫлеме уйрӑмах кӑсӑклӑ пулнине каларӗ. Кунта ӳкернӗ фильм ытти регионсенче хатӗрленисенчен уйрӑлса тӑрать. Пултарулӑх ушкӑнне ҫӑмӑлах килмен ачасемпе тата Миля ятлӑ ӗнепе пӗр чӗлхе тупма тивнӗ операторсемпе режиссерӑн. Ҫынсен ырӑ кӑмӑлӗ, тараватлӑхӗ пулӑшса пычӗ пире, тет Елена Дубровская. Виҫӗ хӗвел фильма пахалама шкул ачисене йыхравланӑ. Ӑна хатӗрлеме шӑпах вӗсем пулӑшнӑ та. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ачасем ҫӑраллӑ тонна макулатура пухнӑ. Укҫана фильм ӳкерме панӑ. Акцие республикӑри 286 шкул хутшӑннӑ. Хастаррисен йышӗнче Елчӗксем. Хӑвӑлҫырмара пурӑнакан Константин Максимов та ҫак ӗҫрен айккинче юлман. Эпӗ 474 килограмм макулатура пуҫтартӑм. Ӑна пуҫтарма ҫӑмӑлах мар пулнӑ. Кӳршӗсем, юлташсем пулӑшнӑ пуҫтарма. Шкулта грамота пачӗҫ. Паянхи кун эп мана кунта чӗнсе илчӗҫ юлташсемпе пӗрле. Киноуроксем проект ҫӗршывра темиҫе ҫул ӗнтӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать, ҫав шутра Чӑваш Енре те. Унпа килӗшӳллӗн шкулсенче кӗске метрлӑ фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем ачасене ырра вӗрентеҫҫӗ, туслӑх, паттӑрлӑх, яваплӑх, чыслӑх пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Виҫӗ хӗвелте аслисене хисеплес ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ӳкернӗ фильма Раҫҫейри ытти регионсенче вӗренекенсем те пахалама пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Святослав Петров.